Naimbag nga oras yung kaprobinsyaan, idanan mi kada kayo, dagiti napapatagad ang damag, manipod, iti Kapitolyo, iti La Union. Daytoy, ti Baro Atimak, iti Kapitolyo News Program. Nasa papailaang dupudupan dagiti kaprobinsyaan, amang padpadaan iti panagpatayab, iti hot air balloon, ijay 4 Point Baywalk syudad iti San Fernando, iti Marso Ados. Amin, excited ang makabuya ken makalugan. Nakasaga naman ti kamera dagiti daduma, tapnog pa picture iti giant balloon. Talo a hot air balloon, tinang ipaay iti maris iti tangatang. Nanood kami ng drift show, tapos dun sa my car show, tapos nakasakay din ako sa hot air balloon. Ang saya, thank you sa PGLU. Salamat! Daytoy iti kaunan agundaway, anay ganwa ti hot air balloon showcase ito'y probinsya. Kaspaset iti Ayat Fest 2023, kagiddan iti selebrasyon, iti 173rd La Union Founding Anniversary. Bimidamat iti racing track, dagiti supercars iti naangay a La Union Drift Show. Pinadaanan dagiti kaprobinsyaan, the exhibition, dagiti nalatak a drifters, apakay bilangan, dagiti aga-ama nga isu the Dr. Drift Odell Season, Daughter Drift Ashley Season, ken Sister Drift Arian May Season. Napnuan iti aksyon ti bigat, gapo iti makatengal angas, apaspas ken suwabe as stunts dagitoy, ang nakaayatan dagiti kaprobinsyaan. Nanood po kami ng drift po ng mga kotse, tsaka masaya po kami dahil nakapanood po kami ng ganito. Tsaka, Sobrang saya! sana po taon-taon na po may ganito. Impida mo ti Army Artillery Regiment, Philippine Army, ken ti Bureau of Fire Protection, dagiti assets dagitoy, iti naangay a static display. Highlights itoy, ti panaglanding ti helicopter, iti Philippine Air Force a pinadaanan dagiti ubing. Nasurok sa ngagasutmat a barbaro alugan, tinaihilera iti bumper-to-bumper car show, a dinupudop dagiti car enthusiasts. Ubing man wenno nataangan, naragsak a nagpa-picture, karag iti nakadisplay a luxury cars ken motorsiklo ng Runa, the first time daytoy probinsya. Sir, itong mga kotse, itong mga auto, itong mga GTR, Supras, ganun, mga Honda. Actually, yun yung mga pinakahilig namin na pinapanood dito every bumper-to-bumper shows. Medyo na-amaze at saka na-overwhelmed at the same time po. Ayun. Dahil syempre, minsan na kami makita ng mga ganitong kotse at saka bihira to sa La Union. Ayun. Iti rabii, rimampa, ti 20 a kandidata, iti mutya ti La Union 2023. Kanya-kanya a suporta dagiti fans, ken dagiti umili, ken dagiti paborito da a kandidata. Na iwaragawag kas mutya ti La Union 2023 ni Christine Billy Tabaday, iti Sudipen La Union. Your new queen, Mutya di La Union 2023. Mutya di Sudipan! Nagbalinmat a naranyag, naragsak ken nakulay ti kalsada iti La Union, iti panakayganwat iti Silaw Parade of Lights and Street Dancing Competition. Enjoy dagiti kaprobinsyaan, iti panagpabuya dagiti performers. Nangabak iti nadakamat a kompetisyon, ti Bacnotan National High School, anang ibagi iti ili ti Bacnotan. Napalos mat ti ragsak ken panagyaman ni Governor Rafael Veronica Ortega David, karagiti kaprobinsyaan, ken dagiti bisita a nakirambak iti Ayat Fest. To all our valued guests, thank you for celebrating our anniversary with us. In spite of your busy schedules, you still made the effort to be with us. Agyaman na, kada kayo amin na po. At para naman po sa mga minamahal pong kaprobinsyaan, we are finally back to celebrating and doing our festivities face to face. Alam po, na-miss po ninyo ito at ramdam na ramdam ko ang inyong saya at excitement. At deserve po ninyo itong lahat dahil sa disiplina at pakikisa ninyong lahat sa paglaban natin sa pandemya. Di selebrasyon iti Ayat Festival ket nakasentro iti Ayat ken La Union probinsyanihan kastulbek iti panagkaykaysa dagiti kaprobinsyaan tapno maragpat iti nadurduras a La Union. Itinagan ni Governor Rafael Veronica Ortega David, daytoy, tigayan ken kabsatyo, John Martin para iti Provincial Government of La Union. Baro Atimak iti Kapitolyo News Program. Happy 173rd Founding Anniversary kaprobinsyaan!